Боград аймаандағы Троицкай аал чӧбінің пазына Дмитрий Петроченко 2 чыл мының алнында табылған. Табығ участоктарынзар килген чонның 58 проценті ӱннерін ағаа пирібіскен. Наа устағҷы сах андох орындағы бюджетке ахча кирер оңдайлар тілеп сыххан. Иң килістіре гранттарнаң тузаланарға. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы чонға кирек иң артых проекттер мариин иртірче. Андар аал чӧбі тренажёрлар залын пӱдірерге проектнең сыххан. Позының номинациязында ол чиңісчілер санында пол парған. Ӱзінҷі орын ӱчӱн 1 миллион салковай алған. Ағаа хоза аймахтың устағ-пастаа, аал чӧбі паза спонсорлар полызығ иткеннер. Прай 250 муң салковай. Залға орын аал чӧбінің туразында пирілген. Анда поллар, кӧзенектер, ізіктер паза чарытхы палғалызы алыстырылған. Кирек тиріглер алылған. Олар улуғларға даа, олғаннарға даа килістіре иділгеннер. Чайғы туста аалдағы чонға маң чоғыл. Мал соонҷа чӧрерге, ӱчікте хайынарға кирек. Пеер ікі-ӱс ле кізі чӧр турған. Аннаңар залны тоғындырбасха чарадығ алылған. Соохтар пасталарынаң тізең, мында кӱннің сай чон тол парча. Орын читпинібісче. Чиит оол-хыстар паза іҷе-пабалар палаларынаң хада килчелер. Ахча тӧлирге кирек чоғыл, прай ниме тикке. Пӱӱл аалдағы хумартхы тас наачылал парды. Пӱдіріг тоғыстарына кирек ахча, 1 миллион 100 муң салковай, ідӧк марығ хоостыра холға кирілген. Троицкай аал чӧбі 2 чыл изере чиңісчілер санында адалча. Килер тустарға ідӧк пӧгіннер кӧп.